Yes, my people, Merry Christmas to you all. This one na really sad news wey really happen. Me, I no know wetin dey happen for this Europe again. Everybody just dey kpa, kpa, kpa like fowl. And secondly, anything wey you dey take for this life, if you know say e no good for your body, you dey drink o, you dey smoke igbo o, you dey smoke coke o, anything wey you know say e no good for your body, baba, quit, because if you no comot body, maybe na last last, na kpainess you come take end am. Imagine this our brother wey just kpai himself, 24 of December, or was night day. Na dem say he kpai himself by himself. He by himself jump window. Nobody kpai am. Na he by himself jump window. According to his wife, his wife say e don tey wey he first dey drink. The guy na drunkard. Like, if he even drink sef, he go even dey kpos his wife normal level. He say so that very good day, 24 of December, he dey follow am dey go party before normally. If the guy too high, he go control the guy, make the guy no high. But that very party, he no go with the guy. The guy come go the party by himself. So as he reach the party, he come over high. As he come house, he come dey make noise now for house. You know, oyibo now. Oyibo with their stress. He say so he come dey make noise for house. He say oyibo come like they wan call kpokpo, you know, that kind thing. He say as he no hear say kpokpo dey come, na so he take jump window. You get the gist? He take jump window. As he jump window now, na he kpai. You get? But the painful part of the issue now, they say that very day, his wife come still come live video, dey message Frank Victor. Frank Victor come even still dey saga the guy wife that very day. No now. Eh? Abeg, my people wey dey stay for diaspora, if you know say you dey high, highness no good for your body. Smoke no good for your body. Baba, comot body. No be force. Nobody you wan impress. If you no high, if you wan drink, you no fit sabi drink, comot body. No, you no go kpai yourself. Imagine on watch night day, 24 of December, Christmas Day. Day to Christmas, you just go use your hand kpai yourself. No be say na person even kpai you now. You carry yourself, jump for window, go kpai yourself. How far? Who you wan impress? You wan drink to impress who? If you no sabi drink, comot body. If you no sabi smoke igbo, comot body. If you no sabi do anything, comot body. No dey force yourself dey do anything, because if you kpai, everybody go comot body for your matter. So my people, una share this video. This one na the recent news now wey just still happen, when one guy just still take kpai himself on December 24, as e dey like this. Abeg, Merry Christmas to you all. Though na sad news, rest in peace to the guy, and may God give the guy family the strength to bear their loss. But make we be careful for this abroad wey we dey. Let's be careful of everything you are doing. We come this abroad to come hustle, not be to come kpai for this country. So anything you are doing in this Europe, you need to be careful. Very, very important. E get why. Abeg, una share this video so that make the rest people wey dey force themselves dey smoke igbo, dey force themselves dey drink, wey you know say drink no good for your body, make you see this video so that make himself get sense. Get. So share the video. Thank you guys, and follow this page. Merry Christmas and New Year.